Saib na, saib nyuj dua na, tus no ib tug nyuj zoo nraug thiab cob xub kawg nkaus tus no na. Tus no phab nyuj nrab na, phab 1 mev 80 tawm na. Tus no tsis yog hom loj loj, yog phab nyuj nrab. Zoo nraug kawg nkaus tus no na, tus no ntev kawg nkaus na. Ntev twb yog muaj 90 leej na tus no. 90 los yog 1 mev ntawd thiab na tus no ntev kawg. Ib pliag seb tso puas yuav nrau li cas na. Yog hnub no nws kuj cab tau koom rau lawv kev yeej sib nrau no thiab. Nyuj ces peb tsuas saib li no xwb, yog kuv yeej tsis noog npawb xov tooj thiab tsis noog tus tswv nyuj lub npe yom. Nej nyiam rau tus twg ces nej muab laij ees rov tuaj rau kuv saib xwb twb tau lawm. Ib pliag seb xaiv khub seb puas yuav nrau li cas na yom. Nyuj loj loj li cov no ces yeej yuav nrau xwb na. Heev kawg nkaus na. Tso nej saib tus nyuj dub na, tus no ib tug txawj kub kawg na. Tso nrau yeej pom ua kub kawg nkaus tus no na. Tus no yog phab nyuj loj na. Tus no yog phab nyuj loj na, phab 1 mev 90 nce, tsis yog phab nyuj me na. Saib qhov luv li no xwb lawv yuav tso nyuj sib nrau tam sim no lawm ces tsis khoom laij, laij luv luv li no rau peb saib xwb na. Leej twg nyiam rau tus twg thiab nyiam li cas mas ho sau ntawv tuaj. Saib li no, saib luv luv li no xwb na, yuav tso nyuj sib nrau tam sim no, kuv yuav pais ntsia nyuj sib nrau. Hav kawg nkaus na tus no na, phab nyuj loj na.